Wel, bore da i chi gyd, a braf eich gweld chi. Cynulleidfa hardd, oedd ni'n werth dod yr oll daith o ganol perfedd gwlad sy'n Bemro. Bobl y wes a'r rocyn a'r roces a'r dwe a'r pentigili a'r pethau yna i gyd i fod yma bore yma gyda chi yn Llundain. A fi'n gweld ambell wyneb, wy'n mynd hen, ond cyfarwydd ymysg y gynulleidfa hardd. Wel, croeso cynnes, felly, i'r cwrdd y bore yma. A fe ganwn ni ymyn 714 fel y gwelwch chi. Arglwydd, dangos i mi heddiw sut i gychwyn ar fy nhaith, sut i drefnu holl flynyddoedd fy nyfodol yn dy waith. Tyn fi atat, tro fy ffyrdd i gyd yn fawl. Arglwydd, dal dafael ynof ym mhob llawnder, ym mhob loes, gwna fi'n llester i'r unwyddau, anfarwolwyd ar y groes. Tyn fi atat, tro fy mywyd oll yn fawl, 714. Na i wneud lan am golli'r pennill diwetha yna. Wi am ddarllen y ddarlleniad byr cyfarwydd sydd gen i yn y ddwy iaith,
Cymraeg, a'r Saesneg, maen nhw'n fyr, 10 adnod i gyd, ond yn gamios bach cryno, wel, camio te, ymlith y camios eraill, cryno, yn portreadu un o gymeriadau y Testament Newydd. I ni ddim yn gwybod ni byd amdano fe cyn hynny, na di byd amdano fe ar ôl ni, ond i ni'n dysgu lot amdano fe yn ystod ychydig eiriau sydd yn 10 adnod o gyfanswm. A dyma i chi yn efengu Luc yr adnodau, pennod 19. Yr oedd wedi dod mewn i Jericho ac yn mynd trwy'r dref, a dyma ddyn o'r enw Saceis. Un oedd yn brif gasglwr trethu ac yn wr cyfoethog, yn ceisio gweld prin oedd Iesu. Ond yr oeddwn nhw ormod o dyrfa ac yn tain ddyn byr. Rhedodd ymlaen, nid cerdded, ond rhedeg, cofiwch, rhedodd ymlaen a dringo sycamorwydden mwyn gweld Iesu, oherwydd yr oedd ar y fynd hibio ffordd honno. A phan ddaeth Iesu at y fan, edrychodd i fyny a dweud wrtho, Saceis, tir di lawr yr union, a mae rhaid i mi aros yn dy di heddiw. Daeth ei fi lawr ar y union a'i groesawu yn llawen. A phan welsant hyn, dechreuodd pawb brwgnach ymlith ei gilydd gan ddweud, mae wedi mynd i fel tua at ddyn pechadurus. Fi'n sy'n ychwanegu hwnnw. Ond safodd i Saceis hwnnw ac meddai wrth yr arglwydd, dyma hanner fy iddo, syr, yn rhodd i'r clodion. Os mynnais arian ar gam gan neb, fe talaf yn ôl 4 gwaith. Heddiw, meddai Iesu wrtho, daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd mab i Abraham yw'r gŵr hwn yn tai. A dyma'r clo ysgubol wedyn. Yr efengil mewn brawddeg garlamus, daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. He entered Jericho and was passing through, and behold, there was a man called, Saceis, neu Saceis, gwydwch. He was a chief tax collector and was rich. And he was seeking to see who Jesus was. But on account of the crowd, he could not, because he was small in stature. So he ran on ahead and climbed up into a sycamore tree to see him, for he was about to pass that way. And when Jesus came to the place, he looked up and said to him, Zacchaeus, hurry and come down, for I must stay at your house today. So he hurried and came down and received him joyfully. And when they saw it, they all grumbled. He has gone to be the guest of a man who is a sinner. And Zacchaeus stood and said to the Lord, Behold, Lord, half of my goods I give to the poor. And if I have defrauded anyone of anything, I restore it fourfold. And Jesus said to him, Today salvation has come to this house, since he also is a son of Abraham. For the Son of Man came to seek and to save the lost. A hynny, gogoniant I wenw.
Amen. A fe ganwn ni, fel y gwelwch chi fyna, emyn 633. Tydi fi'n rhodio ffordd y maes rôl torri grym y bedd. Yn yna mewn calonau oer y fflam o ddwyfol hedd. Tydi fi'n torri'r bara gynt, tir eto atom ni a dwg ni oll o gylch y bwrdd i thlwyr adnabod di. 633. Gweddiwn, let us pray. Mawl a therys di yn seion o ddiw, ac i ti y telir yr adduned. Mawr yw'r arglwydd a chanmoladwy iawn. Ofnadwy yw fre gwriwch yr holl ddiwiau. A wylen ni o ddiwyn tad o'r newydd yn dod gyda frondi mewn gostyngyddrwydd a pharch yn plygu glin. Yn gydnabyddiaeth mae ti yw ein diw ni a thad ein harglwydd Iesu Grist. Y tri yn un medder emyn ar un yn dri yw'r arglwydd a ddolw ni. Ac wrth ddod ynghyd o wahanol gyfeiriadau. Ac drwy ffyrdd wahanol o deithio. I ni'n gwybod bod ni'n un gyda'n gilydd yn o ti, yn gymdeithas wirioneddol, yn goenonia yr ysbryd glân. A gofyn fel o hyd y byddwn ni am eithfendith gyfoethog di fod gyda ni, i'n ysbrydoli ni ac i'n tanio ni, ac i'n cyfoethogi ni,
A nine o ddod yn elwa o'r profiad. Heavenly Father, we seek once again your name in prayer and ask for your forgiveness, having gathered together once again this morning in your name. We ask that you guide us with reverence along your paths. Sustain us with love and understanding. Give us hope and bless us. Ac ydyn ni gofio o ddod at yn gilydd bod na eraill hefyd wedi dod ynghyd mewn mannau eraill i addoli y bore yma. Y dull yn ymrywio. A ffordd o fynegu yr addoliad yn amrywio yn fawr. Ond yr un yw'r nod. Cydnabod enw di a dyrchafu enw di. Felly bod ambell un yn addoli mewn tawelwch. Heb fod yn cael ei ddweud. Ta bod ambell un arall yn addoli mewn dipyn o frlwm, dipyn o gyffro, dipyn o symud, a chanu gorfoleddus. Dull, tawel, parchus, a gofalus, yw'n dull ni fel Cymru ar y cyfan o ran traddodiad. A bellach yr amen wedi tawelu dipyn i gymharu fel ag yr oedd i. Ond i ni yma ac yma o hyd yn diogelu y dystiolaeth a'r gwerthoedd gwbl arbennig yn yn golwg ni sydd gyda ni. Cynnal ni nawr ym mhob dull a modd. Ac wrth i ni fynd o yma un gwahanol gartrefi cyn diwedd y dydd, boed i ni fod wedi gallu dweud yn dawel mai da oedd i ni fod yma. A bod yna rhywbeth newydd, unwaith yn rhagor, wedi cael ei ddatgelu ni am fawredd dy gymeriad di yn Iesu Grist. Trwy Moses, yr rhyddwyd y gyfraith, ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithant. Nid oes neb wedi gweld diwer erioed. Yr unig unedig a hwnnw y mynwes y tad. Fe a'i gwnaeth yn hysbys. A derbyn ni nawr y ddiwyn tad, gan rygori ar ein diseifiadau ni, am y gofynwn y cyfan, nid yn ynheiddiant ni, ond yn heiddiant denw di. Ac er y gogoniant i'r enw hwnnw. Amen.
Wel, croeso cynnes i aelodau i gyfeillion ac i ymwelwyr i'n hoedfa, a hefyd i'r sawl sy'n ymuno ni ar y we. A very warm welcome to members, friends and visitors to our service, including those who are joining us on YouTube. A ni'n falch iawn bore yma i gael cwmni nifer o gyfeillion o Ogledd Cymru sy'n ma ar daith hanes Cymru Llundain gydag Elfyn Thomas. Croeso mawr i chi. Heddi hefyd, mae'n bleser mawr cael croesawu nôl ato mewn gweinidog gwadd, a chydig Eirian Wyn Lewis, mynachlog ddi, Sir Benfro. Mae wedi bod yn weinidog ar gapel Bethel, mynachlog ddi, a chapel Horeb Maent Lwchog ers 45 o flynyddoedd, ac yn uchel iawn i barch yn yr ardal. A bu'n lywydd yn bydyddwyr a mae'n arolygwr capeli Cymraeg Sir Benfro yn yr undeb ar hyn o bryd. Ef yw llywydd Cymdeithas Waldo, falle bod rhai nhw chi wedi weld ar y teledu yn siarad am y bardd ac yn canu gyda chor crymych o gapel Bethel a'n dechrau canmol nos Sul ddiwetha. We're delighted to welcome back our guest minister, Reverend Wyn Lewis. He's been the Baptist minister of Bethel Mynachlog Ddu and Horeb Maent Lwchog for 45 years. And he's also travelled extensively and is well known for guiding special trips to Patagonia. And he's the president of the Welsh Argentine Society. And I'm told his bardic name in Gorsydd y Wladfa is Pastor Gales. Wel, Pastor Gales, diolchwn i chi am eich arweiniad y bore yma ac edrychwn mlaen i wrando ar eich neges i ni. A hefyd ni'n falch i gael cwmni Elen a chyfeillion yn y gynulleidfa. Gai hefyd gyfleu cyfarchion cynnes John Samuel i Eirian Wyn ac i Elfyn Thomas. Oherwydd anhwylder, mae John a Janice yn ymuno yn hoedfaon ar y we, a gobeithio bod nhw'n gallu bod gyda ni heddi hefyd. A gwerthfawr agwn yn fawr gyfraniad Mike wrth yr organ. Oedd e lan fan hyn yn trwsio'r Mike cyn yr oedfa, nawr mae lan wrth yr organ. Diolch yn fawr, Mike. Bydd e'n cenad gwadd yn y pwlpid hyn o hefyd, yn ein oedfa hwyrol am 6 o'r gloch. Sul nesaf bydd e'n gweinidog nôl wrth y lliw gyda oedfa ddiolchgarwch a chroeso am 11, gyda chor Llundain yn cyfrannu a lluniaeth ysgafn i ddilyn. So our Thanksgiving and welcoming service this year will be next Sunday at 11 o'clock, with Cor Llundain contributing and light refreshments to follow. Gwahoddir chi ddod â rhywun newydd gyda chi i'r oedfa. You're invited to bring someone new with you, fel wedodd Rob Sul diwetha. A mae croeso i bawb. Dwi wedi gofyn i nith i ddod, a dwi'n obeithiol. They will be very warmly welcomed. So next Sunday we'll also be making a special collection for the people of Gaza through Christian Aid. So if you wish to contribute, please could you bring some cash with you? I know that many of us are often without much cash nowadays. Sul nesaf bydd cylch trafod Beible am 3:40 ac oedfa gymyn hwyrol am 6. And next Sunday in the evening communion service, we're delighted to be welcoming 2 new members to the church. Di Edwards from Pontypridd and Richard Hopkin from Llydrach. Gobeithio gall nifer o'n ni fod yma i'w croesawu. Ac ar ôl yr oedfa hwyrol, bydd cyfarfod o glwb cyrru'r capel. Dydd Mercher, yn ôl ein harfer am hanner dydd, bydd oedfa canol wythnos a chyfle i addoli gyda sgwrs a dysiad o de i ddilyn. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd i gael te a chyfle i gamdeithasu ar ôl yr oedfa heddi. Do please come down to have tea and fellowship after the service. Ac yn nawr fe ddawn yn amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr.
gawn ni barhau'n ymoliant a chani emyn 846. Cofia'r byd o feddyg da a'i flinderau, tyrd yn glau a llwyr iechau ddwliriau, cod y bobloedd ar ei traed i ddwasneithu, ti a'i prynais drwy dy waed, dirion Iesu. Y ddau bennill 846. Mae yna bron hanner canrif wedi mynd ers I fi ddod yma tro cynta. A hynny nôl, wel, 3/4 I fe y ganrif ddiwetha. Dod yma fel student ifanc, dibrofiad, diniwed o'r coleg ym Mangor. A mae'r cysylltiad ar hyd y degawdau wedi parhau. A fi'n gwerthfawrogi o hyd I gael y cyfle I ddod yma I bregethu ac I gael pregethu yn Eglwys Cymraeg Llundain. It was Sir Ben Bowen Thomas, who was a member here in Castle Street at that time, was to say that this church and the activities of this church is a Celtic oasis yn y Cockney Sahara. Dda, dwi e? A wy'n dod o fan, fel ych chi'n gwybod, sydd mor wahanol I Llundain. Sdim siop dyn ni, sdim ysgol gyda ni, sdim zebra crossing dyn ni, na traffic lights, sdim Marks and Spencers dyn ni, na, wel, beth bynnag arall, ie? Os chi wedi bod na, chi'n gwybod sio le yw e, ac eto mae'n le special, cofiwch. Ne fyddwn ni'n wedi aros na cyd, fyddwn ni, am 25 o flynyddoedd. Wy'n dathlu hwnnw digwydd bod heddi, achos ges i'n ymflogi o'r cynta o Hydre, nôl yn 1979.
Oasis, wel, mae yna englyn I gael I fynachlog ddi. O waith James Nicholas, cyn brifathro'r ysgol y Preseli. Oasis, medde fe, ar niwl isel o'r mynydd ar y meini dirgel. Cartre'r bregeth y methel. Yno mae'r saint mawr ei sel. Dda, di we. 10 mas o 10, Ifor? Ie. Yna pam wedi aros yr fod, mewn lle mor wledig. A ddim byd arall o ran hwylistod I gael na, mae yna gymdeithas na. A mae dal I fod gymdeithas na. A pan ddathlo ni wedyn nôl, wel, bellach 10-20 nôl, 2 mlynedd yr achos, fel uniodd Wyn Owens, un o'n beirdd lleol ni, a diacon yn yr Eglwys, yr englyn yma, I nodi'r achlysur pwysig. Un darn o waith y deyrnas. Un arwydd yw'r muriau o'n cwmpas, drwy ei airef, drwy ei ras, y deithom yn gymdeithas. Dda, di we? 10? Ia? Diolch yn fawr. A wedyn dwi cael cyfle I deithio dipyn yn ystod y cyfnod na, wedi bod yn Patagonia, wel, 2 ar 10 o weithiau dwi'n gwirthach chi, sydd yn dipyn o record, yn diwe. A mae yna bobl yn y cwrdd nawr heddi sydd wedi bod gyda fi ar y teithiau yna a wedi joio, fel fydden ni'n gweud, wedi joio mas draw. A mae hwnnw'n brofiad unigryw, gwahanol, gwbl arbennig. Wel, dod I bregethu nes i'n dyfa. A dod I gynnal gwasanaeth i'ch cysuro chi gobeithio. The headmaster in the college in Bangor is to tell us as students y diweddar brifathro Irwin Morgan, dyn arbennig iawn o dde. A bydde fe'n gweud weithiau'n Saesneg, oedd e'n Gymro i'r carn. Never, medde fe, allow your congregation to leave the service on a flat tire. Wel, mae'n dipyn o gamp, cofiwch chi'n neud naw hyd, yn diwy. Odi, yr uplift na, a mae eisiau ferno ni. Os. Mae Luc wedi cyflwyno I efengil yn gyfan gwbl I Theophilus. A nid un person oedd Theophilus. Ma'ch groeg chi, wy'n gwybod bod yn well na'n groeg I o bell ffordd, ond o'n i'n gorfod yn y coleg, astudio groeg, arwent o Ebraeg. Dyw e ddim wedi bod lot o gop, gofiwch fel gweinidog yn Sir Benfro, ond eto mae yna rhywbeth ynddo fe o ran defnyddio fe o bryd i'w gilydd, a mae'n swnio fel bod chi'n awdurdod ar peth. Dydw I ddim o bell ffordd. Theophilus, Theo, Dyw. Philos, cariad. Felly, y cyfuniad, the combination, y sawl sydd yn caru Dyw. A mae efengu Luc, y ffeisigwr, anwyl, llawn cydymdeimlad, y thosturi, wedi cael ei gyflwyno i'r sawl sydd yn caru Dyw. Mae yna 4 gair i'r gair Cymraeg cariad yn y groeg gwreiddiol. Philia, Philadelphia, philanthropy, phyllis, popeth a philia ynddo fe, cariad. Cariad, felly at bethau. Yeah. A mae gen I gyd gariad at bethau, rhyw seld, felly, neu rhyw jwg, neu rhyw gloc sydd wedi bod yn y teulu ar sbel o amser. O, maen nhw'n golygu rhywbeth yn un dyn nhw. A mae rhyw gysylltiad clos gyda ni gyda'r pethau yma. A wedyn, storge. Cariad
a dealltwriaeth pobl at ei gilydd. Parch. Dwi'n mynd abo chi i gyd o bell ffordd. Ond i ni'n lico'n gilydd, yndyn ni gobeithio. Odyn. Mae rhyw gysylltiad gyda ni gyda'n gilydd, a mae rhyw link fe. Mae rhyw bond rhwng ni a'n gilydd. Gallwn ni ymlaethu ar hynny, wrth gwrs. Wedyn, eros. Wel, os nad ych chi wedi gweld yn nawr, y cerflun enwog na, yn Piccadilly, chi wedi gweld e rwydro, fi'n siŵr. Ie? Sant y Cariadon. Philia, wel, Storge, Eros, Agape, y cariad mwyaf rhyfedd, fi erioed. Cariad Duw tuag ato ni. A daeth y gair yn gnawd. Byddwn ni'n cael ein atgoffa o'n un awr yn byddwn ni wap, a phreswylio ni'n plith yn llawn gras a gwirionedd. Mae Luc yn gwneud defnydd o bobl yn iaith sy'n bemro, bydde ar y cyfan yn cael ei dismoli. Chi'n gwybod beth yw dismoli? Wel, bobl sy'n cael ei gwysgu lawr a'i amharchu mewn cymdeithas. Mae Luc yn rhoi llwyfan i'r yna ac yn gwneud defnydd helaeth ohonyn nhw i fynegu gwerthoedd a phwysigrwydd yr Efengil. A Saceus, wrth gwrs, y dyn bach yma mewn mwy nag un ffordd. Nawr, mae'r gair Cymraeg bach yn aneddiwrol yn diwe. Mae sawl ystyr iddo fe. Siwti bach, neu siwti byt, ie? Dyw e ddim yn golygu bod y person yn fach, o dyw e? O ran ei faint. Term yw e o anwyldeb. Ie? A bod yna gonsyrn gyda chi wrth i ddweud e a'i ofyn e. A wedyn, bach a mawr, ie? Cymru fach. Os naw i'n fawr, mae un ddigon yn diwy. Ie, bach a mawr. A wedyn, bach felly o ran rhywun yn cael ei fychanu. O ran ei statws mewn cymdeithas. Fod yn o barch iddo fe. Neu fel fydden ni'n gweud getre'n Llanybydder, fod o gewc iddo fe. Ac oedd Saceus, fel i chi'n gwybod, yn ddigon da, yn wrthyn cymdeithas yn oedd e. Oedd e'n ddyn bach mewn ag un ystyr. Oedd e'n brif gasglwr trethu. Wy'n rhyfeddus i wybodaeth, nid casglwr trethu, ond prif gasglwr trethu. The chief tax collector. A wedyn mae'r stori, mae'r ddrama yn mynd yn ei blaen, mae'n datblygu yn diwy, a mae'r effeithiau. Mae e ymhlith y dyrfa fawr mae'n wedi dod ynghyd i groesawu'r Iesu. A mae e ddim yn gallu gweld Iesu Grist. Na chi'r unwedd bod e eisiau gweld Iesu Grist. Faint o bobl yn 2024 sydd eisiau gweld Iesu Grist? Ond o Saceus, mae e'n dringo yn diwe coeden. Nid unrhyw fath o goeden, ond coeden sycamrwydden i gael golygfa dda ac i gael gweld Iesu Grist. O'n i'n digwydd bod yn yr oedfa fan hyn pam sefydlwyd Byron Evans a gwydodd fi'r weinidogeth yn weinidog ar yr eglwys hon nôl yn 1988.
a'i gyflwyno fe o ran Cymdeithas y Biblia nath un o'r siaradwyr a roi plac mae yma, wy'n siŵr yn dywe hyd, plac i wasod fan hyn yn y pulpid. A ddyle fe fod y mo pulpid i digwyddo chi. A'r geiriau arno fe, Syr fe ewyllysiem weld yr Iesu. Gad i ni weld Iesu Grist. A dyna'r cyfrifoldeb ar ofnyn mae o mlaen i fan hyn. Syr fe hoffem weld Iesu. Iwan y ddeuddegfed, gewch chi fynd i jecon ar ystod y dydd, adnod 21. A chyfrifoldeb pwy bynnag sydd yn gyfraint ar uchel yma, ac ar swydus ar y degau o esgyn i'r pulpit yw dangos a mynegu a chyfleu Iesu Grist. Oedd Syceis ar goll yn oedd e. Mewn mwy nag un ystyr, oedd na bethau pwysig yn eisiau yn ei fywyd e. A mae'n cael i wahodd lawr o'r goeden yma, a mae'r Iesu hunan yn ei wahodd ei hunan ato fe i aros gyda ge. A mae'r ymateb yn diwe, sy'n byd yn newid, oes e? A phan nhw welsant hyn, maen nhw'n cwyno, maen nhw'n grwgnach ymhlith ei gilydd, bod Iesu Grist, y proffwyd newydd ifanc a ddawol yma, oedd ei ffordd o fyw, a'i ffordd o ddweud a wneud pethau'n sgubo'r wlad, yn cyfeillachu ar rywun fel Syceis, yr amhys, y dyn bach, dibwys yma mewn ffordd, diwerth mae ngolwg pobl. A wedyn, i ni'n cael yn dyn o'r trobwynt yna. A dyna wedyn y drwedigaeth, ond Syceis, fe safodd Syceis, ac meddai wrtho, dyma hanner fy iddo, Syr, yn rhodd i'r clodion. A chi ddyn da, os mynnais arian ar gam gan neb, fe'i talaf yn ôl, bedau'r gwaith. Heddiw, meddai Iesu wrtho, daeth iachadwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd mab i Abraham yw'r gŵr hwn yntai. A wedyn y frawddeg glo ysgubol yma. Popeth yn hon, daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. For the Son of Man came to seek and to save the lost. Rhwydwaith dirgel diw meddai weld o, yn cydio pob dyn byw, cymod a chyflawn we, my fi, tyde, e fe. Pan aeth bwyd ati i lunio cyfrol goffa i W.P. John, y gweinidog fan hyn, fe oedd farw mor ifanc yn do, yn y flwyddyn 67. Fe eith bwyd ati i lunio cyfrol iddo fe a homelie a ffrygethau yn y gyfrol yma. A mae'n dal i gynnig i ni heddi, cofiwch, neges, mae'r neges sydd yn ddyn oesol. A mae yna bregaeth yn y gyfrol yna ar y mab y fradlon, y mab colledig erbyn hyn, ond y mab y fradlon yr adeg honno. A mae'r penne'r bregaeth yna'n drawiadol. Mab yn gwrthod bod yn fab. Wel, mae eisiau mynd yn diwedd.
Eisiau cael ei etifeddiaeth, a mae'n gael a mae'n mynd a joli hoetan, a mae'n gwastraffu'r cyfan i gyd, a mae'n ffinio mas bod ddim byd ag ar ôl, a mae'n gorfod bita o giber moch. A mae yna right about turn yn os a mae'n dod gytre. Mae'n cael ei dderbyn gyda brichau gwriad, gyda'r tad. Mae'n cael modrwy mi fus, y wisg gorau, sandalau mi drad, a'r parti mwyaf wylo neb eriod. Ond mae'r brawd yn iffi iawn yn diwedd. O, na, mae hwn yn sanu bethau i fi nawr, na i farn a'r ail ben yw hyn. Brawd yn gwrthod bod yn frawd. Wel, wrth gwrs i fod O ddim eisiau hwn rhagor o Na. Ond dameg yw stori ddeiarol ag iddi ystyr ysbrydol nefolaidd. A'r trydydd pen yn y bregeth o iddo W. John oedd tad yn mynnu bod yn dad. A chi bennau gwych, ynddo fe? O, bendigedig. Nes i mo weld W. John eriod a byddwn ni wedi licio a'i glywed yn bregethu. Mab yn gwrthod bod yn fab, brawd yn gwrthod bod yn frawd. Ar goll, golledig. Ond tad yn mynnu bod yn dad. A dyna'n diw ni, daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Mae yna dair dameg fyna, fel chi'n gwybod, yn y benod enwog yna. Mae yna ddafad ar goll. Digon ar ôl yn oedd gyda'r ffarmwr. 99 yn sbar, beth sy'n digwydd? Hwylo mae dameg yw hwylo mae am y ddafad oedd ar goll. Nes dod o hyd iddi. A wedi ffeindio hi, hapus. Fodlon i fyd, dathlu, llawenhau. Wedyn, yr ail ddameg, mae yna wraig a 10 dar arian gyda'i. Mae'n colli un. Mae'n siomedig, mae'n sgibo'r tŷ, pen tŷ gili. Nes bod hi'n dod o hyd i'r darn oedd ar goll. A fi'n clywed pregeth unwaith ar y ddameg yna. A'r awgrym oedd bod un darn ar goll yn golygu bod y 10 o'r chymyn felly ddim yn gyflawn. A mae'r wraig yn diwy o gael y darn colledig yma, yn gwahodd i chymdogion ynghyd, i gael parti, i ddathlu ag i fwynhau. 1% yn y ddameg gyntaf, 10% yn yr ail ddameg, yn ystadegol, ond yn y ddameg ola, wel, 50% ond nid dafad sydd ar goll, nid darn arian sydd ar goll. Mae yna berson ar goll yn oes Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig, sacais, y cameo cyflawn crwn yma. A diolch i lyc amdano fe. Gogoniant i'w enw. Amen. A fe gan nhw'n i gloi, a wy'n deall bod ni wedi bod yn canu ymynau fydd yn cael ei canu gyda chi yn y gymynfa ganu ar y ddegfed. Felly diolch nôl i ohono, chi'n gwybod nhw nawr, ar y ddegfed o fis Tachwedd, fan hyn yn y capel. Fe gan nhw'n i emyn 620, 620. O par eith Eglwys, tir wynwydden wir. Darddi honot yn gangena ir. A llife drwom ni dy rasol nodd, nes i ni ffrwytho'n felys wrth dy fodd. Ac yn y blaen, 620.
y gref. Gan un ffain yw ei ol yn at rod I soio etor dalin. Gweddion. A bydded I ras ein harglwydd Iesu Grist, a charia Dyw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen. Diolch I ti.